Pois ja minä. Niin, haitti. Tuomli, sulla nälja tiin, voi saada. Kael taha ja nyt sport. No, kas sa kiiremini ei saa? Lõpetame, tuleb voksi. Aeg on viisa. Me oleme elutuiksoonel, me oleme spordihallis. Kõik lapsed ei kasva selleks, kelleks me neid teinud oleme. Tuomli, soviisa. Mina ne teen nüüd tund aega kuiva trenni. Mida ootab Eesti Sindi 2000? Välisinvesteeringuid. Tere. Mis on välisinvesteeringute hind? Luisa Komissarova. Ja mis takistab välisinvesteeringut? Kuse vidamatus. Probleem on lihtsalt selles, et Luisa on väga hea jooksja, nagu te täna nägite. Aga ta kardab panku. Ja selleks me oleme siia samma raja kõrvale endisesse katlama ja ehitanud audiovisuaalse paugulabori, kus poeesia saab harjuda kõige tugevamate paukudega. Kuid mis me siin pikalt lommisame? Lähme parem vaatame, kuidas kuiv treening käib. Näete nüüd ise, siin ei ole midagi eri. Oi, mida see vahu! Oi, mida see vahu! Tores vaev. Tores vaev, jah. Tumbi poesia! Võia veel! Juba tuleb vähem! Peab hästi! Kuid mis me siin ikka vahime? Lähme joome varem ühe kohvi! Tulge!